lava has some benefits too. Overflowing lava eventually cools down to form new layers on land. These new layers of rock and soil are rich in minerals. Volcanoes are not only found on land, they are found underwater too. When volcanoes erupt underwater, the lava cools underwater and forms a crust. As more and more lava cools, the crust builds up and finally pops above the surface of the water. What does the crust form above water? It forms an island. The Hawaiian Islands were formed in this way. Muy bien. Vamos a ver la pregunta. Which of the following do you think are problems caused by volcanoes and which ones may be benefits of volcanoes? Ok, cuando un volcán hace erupción, crea problemas, pero también hay beneficios. La gente se tiene que mover para estar segura. Eso va a ser un problema del volcán. La tierra se vuelve rica en minerales. Eso va a ser un beneficio porque esa tierra con el tiempo va a tener muchos minerales y va a ser buena para que crezcan nuevas plantas. Las ciudades, las villas y los caminos se tienen que reconstruir. Pues eso va a ser un problema, ¿verdad? Y se pueden formar islas, rocas y nuevas capas de la corteza después de una erupción volcánica. Eso es un beneficio de las erupciones volcánicas. Entonces, cuando hay una erupción volcánica, no todos son problemas, hay también beneficios. Sí, cuando hay una erupción volcánica, la gente puede que tenga que dejar sus casas y sus trabajos para escapar del volcán y tienen que reconstruir ciudades, villas, caminos y van a necesitar dinero, recursos y tiempo. Estos van a afectar las vidas de las personas en forma negativa y por lo tanto son problemas. Pero los minerales van a hacer que la tierra se haga más rica, ¿sí? Y eso va a ayudar para poder cultivar nuevos vegetales y se pueden formar también nuevas rocas o islas que pueden servir para que la gente pueda vivir ahí o puedan obtener recursos como plantas o animales.